Mejuah-juah man banta kerina senina Moria si kelengi Tuhan. I bas berngi enda sibenaken ka me PA Morianta, ibabai kami i bas Moria PJJ Roma. Man bandu nyonya rumah enggo banci benakenndu. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas berngi enda banci denga iberekenNa kesempaten man banta guna ngelakoken PA Moria i bas ateta ngorati kataNa ras mpermuliaken gelarNa. Jadi, man banta kerina Moria, bage pe man bandu Moria si i rumah, mari dage sibenaken PA Morianta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 213, ayat 1 saja, siendeken kari dua kali. Mari ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kal kataken kami man baNdu, Tuhan, i bas berngi enda enggo ka kami pulung i tengah-tengah rumahNdu si badia enda. Ate kami tole ngorati kataNdu, guna banci pergegeh man kami i bas ndalani kegeluhen kami. E makana mindo kami, Tuhan, gelahna Kamlah si hadir, si mimpin kami i bas kami ngelakoken PA Moria enda. Kam si ngajari kami, gelahna i bas wari enda banci iangka kami kerna kai sura-suraNdu nandangi kami anak-anakNdu, baik man kami si pulung i rumahNdu si badia enda, bage pe senina Moria kami si i rumah si ngikuti kebaktin enda. Tuhanlah si engkuasaisa kami pribadi lepas pribadi, gelahna banci kami tuhu-tuhu nggejapken kehadirenNdu ras kebersaman kami ras Kam, i bas kami mpermuliaken gelarNdu ras ngorati kataNdu. PedauhNdu dage kerina kuasa-kuasa jahat i bas kami ngelakoken kebaktin enda, Tuhan, tapi tuhu-tuhu KesahNdu si Badia si erkuasa bas kami, gelahna banci erdalan kerina alu mehuli kebaktin kami enda. Pendeta kami si ngelayasi i bas nehken kataNdu pe kari, urapindu ia, gelahna tuhu-tuhu sentudu ras sura-suraNdu kai si ilakoken kami berngi enda. Alemi dage kami i bas kerina salah dosa kami, Bapa. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan renungen man banta i bas berngi enda, ibuat i bas Masmur 8 ayat 1 seh 10. Masmur 8 ayat 1 seh 10. Mari dage siperdiateken ras-ras, iogeken kami jenda nari. Kemulian Dibata dingen keganjangen manusia. Masmur Daud. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku das Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten, itangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak nahena, biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Tema si seh man banta i bas berngi enda, emkapken itangkuhken guna mpekena-kena tinepana, tujunna gelah Moria meteh sura-sura Dibata i bas mpekena-kena tinepana, si peduaken gelah Moria mpekena-kena lingkungenna. Jadi arah Masmur Daud enda ndai, siidah uga penggejapen Daud kerna keleng ate Dibata nandangi kita manusia, bage pe uga kuasa Dibata si mbelin kal, si la lit terbelinen asa Dibata ngenca si njadiken kerina doni ras isina si lanai langlang kal belinna enda. Adi idah arah si e, Dibata si bage belinna ras manusia si sangat kecil, tidak berarti apa-apa, la tempa-tempa wajar Dibata memperhatiken manusia. E makana Daud ngatakensa, "Kai kin manusia e? Maka ingetndu ia. Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenandu ka ia?" Enda ngatakensa bahwa manusia enda kalak perdosa. Kalak si la pernah nginget perbahanen Dibata si mbelin e. Enggo pe nanamina uga kelengna ate Dibata nandangi ia, megati cepat kal ia melupaken. Tapi Dibata, walaupun bagenda kondisi pemikiran manusia, Dibata tetap mpekena-kenasa, tetap tuduhkenna atena keleng man manusia. Seh makana iberena kuasa man manusia ndai untuk memelihara kerina tinepana ndai. Bahkan teruhen asa ia langsung manusia. Adi bahasa Indonesia nina hampir sama dengan Allah manusia e. Bagem luar biasana Dibata memperhatikan manusia, keleng atena man manusia, amin pe manusia perdosa. Adina terus si ikuti, si pelajari ku Perjanjian Baru, seh kari ku bas uga Dibata mpekena-kena manusia alu nuruh Tuhan Yesus nyelamatken ras ngapusken dosa-dosanta. Jadi, kai si bahan Dibata arah tinepana, enda kerina guna kita, guna manusia. Kutarik ku langit bulan bintang itamandu bas inganna, nina Daud. Enda pe guna manusia kerina. Bagem perhatian Dibata man manusia, nuduhken keleng atena. Tapi uga manusia menanggapi keleng ate Dibata e? Adi dari awal doni enda iciptakan begitu sempurnana, si idah kap gundari uga kondisi doni enda. Mungkin adi kita Moria si seumur aku, si inget mbarenda uga kita kitik-kitik begitu sejuknya Berastagi ah. Tongkeh ah dengan pinus-pinus yang begitu indah adi mentas kita muat ku Medan. Tapi ternyata gundari kuakap lanai si idah e kerina. Berastagi ah enggo pang kita lanai erbaju panas. Bage pe berkat kita Medan nari, aku kuinget berkat kami Medan nari pindah ku Riau dengan naik bus. Bukit Barisan itu begitu indahnya kita pandang sehingga memang tersentuh hatita, alangkah luar biasana ciptaan Dibata ateta. Itu masih di lingkungan yang kita lihat. Uga ka di luar-luar negeri sana si langa enggo sidah. Makana seluruh bumi gelarNdu termulia, nina Daud. Bahkan sampai ke surga. Kalak si bagenda me si memperhatikan kita, si sangat luar biasa. Tetapi kenapa kita tidak merespon? Aku percaya pada saat Tuhan menciptakan dunia ini, Enggo icukupina kerna kebutuhenta, bahkan sampai Dia datang yang kedua kali nanti. Enggo cukup kerina panganta, kebutuhan hidupta kerina. Tapi engkai makana masih dalam usianta denga, lau pe enggo melala si idah kekeringan, lanai mencukupi air bersih. Megati si begi bas TV ah makana enggo kekurangan air bersih. Megati si idah i japa pe banjir. Hutan-hutan enggo keri itebangi. Bahkan hasil bumi, minyak pun semakin menipis. Enda kerina situhuna la ate Dibata mbarenda kita susah, icukupina kerina. Tetapi akibat ulah manusia yang sangat serakah, kita enggo kekurangan pada masa hidup kita. Bagaimana nanti anak cucu kita 30 tahun yang akan datang? Jadi kubayangken, adi kita pe gundari enggo sangat susah menjalani hidup, anak cucu kita pe pagi lebih susah ka daripada kita si gundari. Jadi kai si harus siban? Mungkin kita sebagai kaum ibu lah, hanya bisa siban, pertama lebe sidukunglah kai si iprogramken pemerintah. Go green nina. Mari sijaga lingkungenta, ulanai kita ikut ambil bagian untuk merusak. Gundari sangana igalakken untuk meminimalisir plastik. Siupayaken ulanai memakai plastik. Piga-piga waktu si lewat Nora enggo ngajak kita untuk ulanai minum air gelas, tetapi sibabalah lauta rumah nari. Mungkin melala kita si enggo nerapkensa, tapi melala ka nge enda si enggo lupa. Jadi mari kembali kita ingat kai si enggo iaturken pemerintahta, sidukung. Bage pe mungkin simulai kalah dari rumah, i rumah pe sibiasakenlah membuang sampah pada tempatnya, gelahna enda menjadi kebiasanta terus ku anak-anakta, kempunta, udah menjadi tradisi pagi. Bage pe bas lampu. Mungkin melala kita, alah, ntah pe buatenta mungkin la kurang, kita kurang memperhatikan listrik. La sipikirken sekai bayarna. La pedah lebe soal sekai bayaren. Tetapi adina kita memakai listrik dengan tidak perhitungan, hasil bumi ndai akan semakin menipis. Untuk orang generasi di belakang kita akan kekurangan pagi. Mungkin ninta, ya, Tuhan kari mereken kang pemeteh untuk generasi yang akan datang. Walaupun paling tidak kita enggo mengikuti kai si perintahken Tuhan. Adi aku bagenda ka ukurku, perintah Tuhan i bas pustaka enda, apai pe ia seri ergana. Jadi kerina harus ipatuhi ras idalanken. Labo lit si ganjang teruken, misalna, adi jangan membunuh nina, oh, harus kal ipatuhi jangan membunuh. Tapi adi hanya perintah rawatlah lingkungenndu nina, tempa-tempa, la siakap merga untuk mengikutisa. Tapi adi ningku seri, apai pe perintah Tuhan enda harus sidalanken. Sebab adina la sidalanken, memang efekna untuk orang-orang yang di belakang, betapa nanti mereka kesusahenna akibat ulahta si gundari. Jadi, kai si iprogramken pemerintah, kuakap perlu silakoken bas lingkungan gerejanta pe. Marilah kita melatih diri untuk belajar membuang sampah pada tempatnya. Mehangke ntah pe mberatlah min ukurta membuang sampah sembarangan walau sekecil apapun. Sibiasakenlah untuk membuang ke tempatnya. Gelahna menjadi budayanta i tengah-tengah gerejanta untuk kebersihan. Mungkin tah labo berlebihan kuakap adina kuturiken i rumah ya, bagi kempu Tobi, aku saja sangat kaget. Bage bulangna megati medak jam 4 e, lanai banci medem nonton TV ya. Tau-tau tertunduh. Medak ia kamar nari, idahna TV nggeluh. Mis ingetina, "Bulang, bulang. Bulang, kalau mau tidur jangan lupa matikan TV. Sayang listrik kita," nina. Ih, aku pe kaget. Ence bage ka pe ndarat rumah nari, idahna gelas Aqua darat. "Siapa yang buang sampah sembarangan, Karo? Ini bisa banjir ini." Oh iya, teku. Jadi, adi enggo bagenda sibiasaken kitik-kitik nari, mungkin untuk generasi yang akan datang, enggo menjadi budaya i tengah-tengah lingkungenta, bahkan i tengah-tengah negarata enda pe mungkin. Jadi, mungkin enda nca banci sitik kupeseh kerna lingkungan hidup, pendeta ka kari si nambahisa. Bujur. Mari sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 260, ayat 1 ras ayat 5. Bujur man bandu nyonya rumah si enggo nuriken penggejapen i bas berngi enda, maka man banta pe kerina Moria ipindoken, gelah lit kesadarenta ula mbuang sampah sembarangen, sibanlah i bas rumahta gelahna teduh ia, sisuan bunga-bunga sitiklah. Jadi kita pe segar kuakap adi pagi-pagi kencang natap-natap. Gundari seh ka man banta senina Moria si nuriken penggejapen, man bandu senina Moria kami enggo banci turikenndu. Bujur i bas kesempaten enda, i bas berngi enda, i bas kita RPA Moria, itambahi kami sitik i jenda kerna i bas nuriken penggejapen emkap i bas temanta ndai, lingkungan hidup. Jadi, i jenda uga kin lingkungan hidup enda, emkapken adi ikataken lingkungan hidup, i je me ingan tading erbage-bage tinepa Dibata. I bas sada ingan e, termasuk kita pe, manusia. Jadi adi lingkungen ningen i je ka kita tading, i je ka erbage-bage tinepa Dibata si lit, ras pe pemere Dibata si enggo iciptakenNa ras iberekenNa, enggo ndai ituriken tuan rumah, ipercayakenNa kita pe, itangkuhkenNa kita guna njagai tinepa e. Jadi tentuna enda sangat mbagas kal pengertinna man banta selaku Moria. Adi enggo bage jilena kerina tinepa Dibata si iberekenNa man banta, seh ka makana njagaisa nari nge kita ras pekena-kenasa, e pe mon-mon la terlakoken kita. Jadi enda, bagi nina tuan rumah arah lebe ndai, uga enggo cedana si idah doni enda. Janah kai si banci siban? Maun-maun kita erdalan-dalan, ntah ku darat kota Jambi, si idah uga enggo sikapna kerina iban Dibata, seh maka si idah ka gundari uga ka enggo cedana. I japa pe terjadi kebanjiren. I japa pe terjadi ka enggo longsor. Seh maka rumah-rumah pe enggo melala mombak. Bage pe ras kita manusia pe enggo melala kena tulah. Enda erkiteken perbahanenta manusia. Jadi, selaku kita Moria, si idah bagenda e kai tentuna banci sibahan. Adi i bas partai besar, enda tentuna la kita ngasup erban si uga pana pe, adi la kin si iban lebe i bas lingkungenta nari. I jah i je si begi berita, si idah, si tonton arah TV, makana enggo melala terjadi doni si lanai sitik kal pe sepadan ras si iciptaken Dibata ndube. Tapi Moria si kelengi Tuhan, bage gia enggo cedana, tah labo banci kai pe sibahan kita alu erbage-bage cara erkiteken kita Moria si kitik enda, tapi mbelin kal manfaatna. Adina kita bas Moria nari si pekena-kena lebe lingkungen hidupta. Sebab adi bas lingkungenta pe la kita nyaman, erkite-kiteken la lit siban i je uga makana banci lingkungen e bersih, asri, nyaman. Berarti kita Moria enda si kurang mediate i bas jabu. Contohnalah lebe ningku i bas lingkungenta, inganta tading masing-masing. E maka maun-maun adi anak-anakta gutul pe terpengaruh lingkungen nina. Adi kesehatenta pe banci kang terpengaruh lingkungen kang. Adi melket nari kal kerina, adi la lit keasrin i je, kebersihen, tentuna kita pe kurang sehat ngianisa. Jadi adi lit misalna halamenta, aku labo mujiken Nora, i jenda labo lit Nora sangana. Tapi kuidah lingkungen gereja enda, kita pe la hanya masuk ku gereja saja. Kaus kemuhen pe matanta asri siakap, ntabeh siakap natap, malem ateta erkite-kiteken kai, tumbuh-tumbuhen, sinuan-sinuan si lit i sekeliling gereja enda pe tentuna sangat mbereken udara si segar man banta. Jadi Moria si kelengi Tuhan, i bas rumahta pe iajuk kita kerina Moria. Maka marilah, ula kita perkisat, ula kita pertewas kai si enggo bereken Dibata, e si pekena-kena. Tentuna adi kita nuan-nuan, sada sinuan misalna, ntah kin pe sere, ntah cina ras si debanna, bulung gadung, enda me nuankenca ngenca kita. Labo kita ngasup peturahsa, labo kita ngasup erbanca erbuah. Enda tentuna kuasa Dibata erbahanca kerina. Jadi si sirami ka, si pupuk ka, segelahna pasu-pasu Tuhan, melala ka buahna, banci ka sipakeken untuk gulen-gulenta lah gia. Bagem, adina i bas si kitik-kitik nari sibenaken. Memang latih, tapi meriah. Malem ateta. Asri lingkungen e. Adi ita Moria nge enda tentuna si berperan i bas si bage rupa. Adi Mambrenta, ia labo ka ku je kal tujunna. Jadi mari Moria. La dahin bas rumah saja ngenta si perlu sidahiken, tapi dahin si daraten rumah lingkungenta kerina mari sisuani kai si bermanfaat. Gelahna banci ka enda jadi lebih asri pekarangenta, lebih asri rumahta, lingkungenta, seh ku barang-barang si bagas rumah pe kerina, banci malem ateta ngiani rumah si ibereken Dibata si ingani paksa enda. Jadi Moria si kelengi Tuhan. I jenda pe ndai enggo sidah labo berlebihen uga Masmur mujiken Tuhan, sebab iidahna kin uga tuhu-tuhu ciptaan Tuhan e, seh makana kita ntabeh siakap ngianisa, malem kel ateta, la lit nari kita si kurang. Malah perbahanenta ka nge enda makana enggo ceda kerina. Jadi i jenda nari, nina ndai Moria si arah lebe, contoh si kitik, sampahta sibuang pada tempatna. Maun-maun i bas mobil kita la terasa man permen, ntah pe misalna minum kai ndai kita, teh botol, ijemak-jemak me enda sampahta ndai, seh ku ingan buang sampah kari maka sibenterken. Tapi mon-mon reh nina perbapanta, "Embekken ena, kai kin maka jemak-jemakndu?" Tapi bagem, "Ih, lenga dat ingan sampah, Bapak, sekali," ninta ka. Sebab adi sitamaken ka kari ku pasar ah, reh ka kalak si deban bage, reh ka si deban bage. Tentuna adi udan wari, me enggo got ndai pe enggo tertutup. Contohna bagi sekitar rumah kami Simpang Rimbo. Kami ka si bernehna arah berneh. Tentuna banjir si lalap adina la kin kita engkoreki sampah. Reh sampah e gugung nari, bagem, labo dalih, labo latih, ras ka kita, ras perbapan i rumah engkorekisa, segelahna kita la kena banjir. Lang bicara banjir pe labo kap kin kita ngenca, nterem kang si kena. Tapi bage gia kemungkinen kita si enggo meteh berita enda, si pekena-kenalah kai si enggo iajarken Dibata man banta, iberekenNa kita kemalemen ate, iberekenNa kita la kurang sada kai pe, enda tetaplah sipegang. Makana la kita erbosan-bosan ngelakoken si mehuli, si ngena ate Tuhan guna mpekena-kena lingkungen dingen njagai kerina tinepa Dibata e. Aku pe labo nggedang banci si kuturiken, sekali nari siciptakenlah lingkungen si bersih, asri ras nyaman, gelah kita pe tading i bas lingkungen e, sehat kita kerina, malem ateta, terpuji, termulia gelar Tuhan. Bujur. Sope lenga si bereken man pendeta guna ngelayasi, sibuka lebe kitab ende-endenta nomor 201, siendeken kari ayat 1 ras 2. Kitab Ende-enden nomor 201, ayat 1 ras 2. Ya, jadi mejuah-juah man bandu kam kerina, Moria si nikelengi Tuhan, Shalom. Ya, terpuji Tuhan, ermulialah Tuhan i bas PA-nta wari si sendah enda. Si kuinget tiap tahun ya, kita ngerana kerna lingkungan hidup. Gereja dan lingkungan hidup, tiap tahun icakapken bas Moria. Jadi mungkin i bas wari sendah sada kesempatan guna banci kita mengevaluasi kai si enggo silakoken i bas mpekena-kena tinepa Tuhan. Jadi tema pe man banta i bas wari enda itangkuhken guna mpekena-kena tinepana. Luar biasa si jadi renungenta enda. Ibuat i bas Masmur 8 ayat 1 seh ayat 10, sada perikop, enda satu lagu pujian man Tuhan arah Masmur ya, Masmur Daud ya. Jadi ayat 1 seh ayat 10. Ayat 1 ras ayat 10 ini menjadi refren ya, seri kata-katana. Jadi Masmur ma kadang-kadang diulang-ulangi ya, refren ya. Ayat 2 ya, "O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni," e me refrenna lagu i bas Masmur 8 enda. Jadi Moria si nikelengi Tuhan, isi ende-enden Masmur i bas wari sendah enda ncidahken pengakun kerna kuasa Tuhan yang tak terbatas. Kuasa Tuhan si enggo nepa sinasana, baik dengan tumbuh-tumbuhen, bage pe hewan-hewan, termasuk isingetken jenda langit pe. Langit i bas Palestina lit sada keistimewanna, selalu biru. Jadi beda sitik kal ras kita i jenda, kadang-kadang lit embun ya, kadang-kadang lit awan. Anak i bas Palestina jarang kal itutupi awan langit. Ya, makana langit pe iungkapken pemasmur i bas teksta i bas wari sendah, begitu indahnya. Bintang-bintang, bulan, dan sebagainya isingetken i bas wari si sendah ras ngejapken kai si ilakoken Tuhan, igejapken oleh manusia, ras manusia yang paling kecil sekalipun. Enda ikataken ndai jenda anak-anak ya, kan bahasana bayi-bayi, danak-danak si ras si gara-gara denga nina. Luar biasa kal bage me imajinasi Daud enda bahwa anak-anak ras gara-gara merespon tinepa Tuhan e dengan nyanyian muji rende kam ni, bage nde bahasana. Jadi Moria si nikelengi Tuhan, tentuna lit kerina porsinta ri, porsi Dibata i jenda nepa. Nepa. Adina nepa ningen e rikutken teksta i bas wari si sendah enda, e porsinya Tuhan. Nepa enda porsi Tuhan. Lako banci ncidahken kuasana. Anak i bas Kejadin 1, nepa ningen enda menjadikan segala sesuatu yang tidak ada menjadi ada. Adina bas Kejadin 1, dengan firman, begitu. Allah menyatakan kuasanya melalui firman. Seh maka enggo nde turiken nyonya rumah pe ndai diakenta, maka bahwa i ja Tuhan nepa langit ras doni enda jadi salah sada bentuk pernyataan kuasa Tuhan nandangi dibata-dibata si deban. Seh makana min lit pengakunta sebagai manusia bahwa langit ras doni enda kerina tinepa Dibata, bage me. Bage me sura-sura Masmur arah lagu i bas Masmur 8 enda ayat 1 seh ayat 10. Kutare ku langit tinepandu, kuidah bulan ras bintang dan sebagainya. E makana terpujilah kam, ermulialah kam. Enda ia. Porsinya Tuhan adalah menciptakan, nepa, si jadi renungenta bas wari sendah enda, e me porsinya manusia. Porsi manusia ikataken ndai i jenda, i bas teks renungenta, mpekena-kena tinepa. Apai nge akapndu hebaten e bage kini ya. Jadi, tetap nge enda hebaten si menciptaken dibandingkan mpekena-kena. Amin bage pe, situhuna Daud menggambarken, "Labo kami metunggung, Tuhan," begitu ya. Ise kin manusia e? Ise kin manusia e? Makana ipilihndu ia. Lit bahasa si jadi renungenta i bas temanta bas wari enda. Itangkuhken begitu yo. Itangkuhken enda ertina pengendesen dahin man pribadi. Jadi pengendesen dahin man pribadi. Ia, erti penangkuhen. Jadi man setiap anak-anak Tuhan itangkuhken menjadi mpekena-kena lingkungan hidup, mpekena-kena tinepa Dibata. Uga makana kita tangkuhkenna, tentuna lit kepercayaan man banta. Tuhan mempercayakan tanggung jawab man banta guna mpekena-kena langit ras, maaf, mpekena-kena tinepa Dibata i bas porsinta masing-masing. Jadi Tuhan dalam porsinya, ras kita pe i bas porsinta, mpekena-kena lingkungan, rubia-rubia, dan sebagainya. Bagenda i bas renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi, alu bage, adina aku pe masuk aku SMP 1 mage kin, adina materi gereja dan lingkungan hidup, kuban usur PR anak-anak, apalagi gundari daring, kuban PR-na, foto diri dengan lingkungan hidupmu, foto diri dengan apa yang kamu lakukan dalam hal melestarikan lingkungan. Deba fotona dirina sangana ia nuan bunga, deba fotona dirina ia sangana ia napui. Deba fotona dirina sangana ia gunting rumput, nyiram, melala lah ya. Jadi, alu bage, adina Moria ma lanai buka pas kal bage eri. Adina anak-anak kak ndu kelas 1 SMP, foto diri dengan apa yang kamu lakukan i bas mpekena-kena lingkungan ningku bagah ndai banna bage kak be, mage kin. Kam lit man pilihen bas bukunta sendah. I bas bukunta halaman 119, ikataken i jenda, pilih salah satu aksi memelihara dan mengurus ciptaan Allah, ataupun mengkelola dan mengerjakan kebun Allah, bage me nina pendetanta beru Tigan si nulis bimbingenta enda bage kin ia, dan spiritualitas lingkungan hidup. Jadi ketika kam mpekena-kena lingkungan hidup, seri ertina kam ras ertoto bage me enda. Ketika kam menghargai ciptaan Tuhan, seri ertina kam sedang beribadah. Makana enggo nituriken kakak pendeta Telkas ndai banna bage kin ia. Nuan sereng nca dahinta pe nina. Ni me kenca betul rasa ma Dibata, betul. Em porsinta ndai ningku ndai. Nuan bulung gadung nca dahinta. Mpeturahsa i porsi Tuhan ka. Tapi ketika kita menanam tumbuhan, tentunya kita mendapatkan oksigen. Jadi memberikan kesehatan man banta i bas kehidupenta. Jadi bage me kuakap Moria si nikelengi Tuhan, maka ipindoken kal man banta i bas wari si sendah. Adina lit hal-hal si merusak lingkungan, sipengadi. Mengapa? Karena belajar kita i bas Kejadin 3, kerusakan alam dimulai dari kerusakan manusia itu sendiri. Dikanai banci alam enda rusak, ketika manusia rusak. Ana turah kinirangapen bas manusia, tentuna rambahna hutan. Ma bage kin ia. Manusia nge lebe ceda. Manusia enda lebe ceda. Kerusakan alam sebenarnya dimulai dari kerusakan manusia itu sendiri. Maka benar kal mulai dari sejak dini kita harus mengaminken bahwa kita harus menghargai ciptaan Tuhan. Adina bahasa pendetanta si nulis bimbingen enda, kebunnya Allah, begitu. Bage me katakenna i bas wari si sendah enda. Jadi, enggo ndai melala hal si ituriken man banta, benar kuakap ya, kai harus piga-piga tindaken si banci silakoken, selalu membuang sampah pada tempatnya. Sampah enda pe tentuna melala, sampah organik, anorganik, pisahken ka mungkin ya. Si peduaken, mengusahakan penghijauan di sekitar rumah, ntah sape halaman. La kam banci nuan kayu, tapi mungkin banci nuan bunga, bage kin. Ntah la banci nuan sayur, Nuan bunga pe banci lang situhuna gundari sayur kai pe banci kap bas pot ban me bage kin, dat ka hasilna mehuli. Encena menyelamatkan sumber air minum dengan membuat sumber resapan hujan. Enda mungkin pemerintah lah ya, lit bahan resapan-resapan hujan. Ana kita kuakap bas kota enda, enggo pemerintah ngaturkenca. Adina lit, adina i bas daerah-daerah memang lit kin igali lubang enda untuk resapan, menyimpan untuk air. Ikut melindungi ras mencintai tanaman dan hewan, nina. Jadi, ternyata harus ka sijaga hubungenta ras hewan, me bage kin. Aku rumah aku ngenca la cinta hewan. Lang kerinana kucing nindu, biang nindu, suka ia kerina. Aku nca lang. Tapi firman Tuhan bas wari sendah ternyata kita juga harus memiliki, ya, hubungan, ya, yang baik. Ikataken i jenda, enggo dituriken, ikut menghemat bahan bakar. La saja ngenca bahan bakar minyak, jadi bahan bakar listrik, bahan bakar kendaraan bermotor dan sebagainya lah ya. Ikut berhemat i bas enda, sebab Tuhan tidak la dua kali nepa, begitu ya, la dua kali ia menciptaken, hanya sekali. Alu bage, perlu ilestariken, perlu ijaga. Jadi enda garis-garis belin renungenta i bas berngi wari enda dalam rangka PA Morianta, masing-masinglah kam Moria erbahan aksi i tengah-tengah jabu, pasti banci ilakoken si enggo ituriken kita ndai terkait ras buang sampah i bas inganna, menanam tumbuh-tumbuhan, menghemat bahan bakar, menjaga, ya, kelestarian lingkungan hidup. Jadi gelahna suasana si igambarken Daud i bas renungenta enda, tentuna banci sinanami betul ndai si kataken tuan rumah ndai, diakenta bahwa enda pe ihubungken ras Yesus Kristus. Ertina bahwa suasana kai si inanami Daud enda, bage me suasana kedatangan Yesus kedua kali, makana kita pe senang, kita pe ndatken keterkelinen, ndatken keselamaten. Enda ula lebe kari kesusurenta. Ana kita pe kap nunggu me sera kal siakap muat air, enda jadi pergumulen Tanah Karo seh ngasa genduari me bage, air bersih. Langka kal i Tanah Karo, Kabupaten Karo, bage dat kami beritana. Kita denga langa denga keturunenta. Dah kam enggo me kari melala kal PR kari si man selesanken kita. Makana, marilah mulai dari sekarang silestariken lingkungan hidup, sikataken bujur man Tuhan i bas tepana kerinana, ras siposisiken dirinta untuk memelihara segala sesuatu yang diciptakan Tuhan untuk kita kerinana. Enda si banci ituriken kami i bas PA-nta wari enda. Bujur. Bujur man bandu Pendeta, si enggo mereken pengelayasen i bas PA berngi enda. Gundari seh me kita paksana persembahen. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 420. Kitab Ende-enden nomor 420, siendeken ayat sada saja. Kekelengen Tuhan, marilah sidungi PA-nta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kal kami man baNdu, Tuhan, enggo banci iorati kami kataNdu i bas berngi enda. Ipercayaken Kam kami anak-anakNdu lako banci ikut muat bagin i bas mpekena-kena kerina tinepa Tuhan. Erkite-kiteken kami me tinepaNdu si mulia, si kataken pe segambar serupa dengan Allah. Jadi bagem pengarapen kami, o Tuhan Dibata, jagaindu, pegegehindu kami lako banci njagai citra Tuhan i bas diri kami, seh maka kehadiren kami mbereken kiniulin nandangi kerina tinepa Tuhan. Ajari Kam pe kami secara khusus Moria GBKP i bas PA wari enda, i bas makeken diri guna nehken tekad lako ngelakoken kata Tuhan i bas mpekena-kena kerinana tinepaNdu. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur i bas Kam enggo makeken Moria Sektor Roma, i bas mbabai kami PA Moria i bas minggu enda. Tambahlah igejapkenna kesangapen i bas Kam nari, sehat mejuah-juah ia mentasi wari-wari kegeluhenna, terpuji Kam, ermulia Kam, erkelang-kelangken kerina anak-anakNdu Moria Sektor Roma enda. Tuhan si perlengkapi ia, tetap banci jadi saksiNdu si nggeluh. Bage pe kerina anak-anakNdu Moria si enggo atan muat bagin i bas PA, i bas berngi enda pe. Desken kami kerina kegeluhen anakNdu Moria, segerana banci pakeken Tuhan i bas mpekena-kena tinepa Tuhan si mbelin si mulia. Bapa kami si ni Surga, i bas pertoton syafaat kami i bas paksa enda, ibabaken kami kekelengen kami Nego Ginting i Cikarang, kite-kiteken enggo piga-piga wari ia demam. Pengarapen kami, Tuhan si petetap ukurna, Kam tetap si mpegegehi ia, terlebih Kam erdahin arah tambar bage pe pangan inemen si konsumsina, i bas piga-piga paksa ku lebe banci lebih sempurna kesehaten daging kula kekelengen kami. Bage pe itotoken kami perdalanen orang tua kami, Diaken Emeritus Nande Maya Barus, enda rencana berangkat i Medan nari ku Jambi, enda pe endesken kami man Tuhan gelahna hasil rapid pe banci sehat, maka malaikat Tuhan si nemani engkawali ia i bas perdalanen, jumpa ras kemahenndu sekeluarga i Jambi, lit ka pe bas mejuah-juah. I bas kinituan daging kula orang tua kami pe, pengarapen kami kal, Tuhan tetap si mereken gegeh kesehaten nandangi ia. O Tuhan Dibata, raduken kerina anak-anakNdu perpulungenNdu, bage pe kemahenndu, i bas proses pemulihen kesehaten, i bas paksa enda pe, aminna la ibelasken kami tangkas kal man Tuhan. Tambahi Kam gegeh, tambahi Kam semangat man bana segelahna lebih megegeh ia i bas naluken pinakit i bas daging kulana. Terlebih Kam si erdahin i bas perukurenna, kai pe pinakit i bas daging kula kekelengen kami enda tentuna lit kap kerina tambarna i bas Tuhan. Bagem pengarapen kami, o Tuhan Dibata, i bas paksana sehat mejuah-juah kerina kemahenndu, bage pe perpulungen Tuhan si sangana dalam proses pemulihen kesehaten. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe keadaan kami i bas masa-masa pandemi virus corona enda pe. Ajari Kam kami beradaptasi segelahna megegeh, tambahi Kam man kami konsentrasi i bas njagai kesehaten daging kula kami, segelahna sada ras si debanna kami lebih berpengertian, segelahna kami pe banci sehat mejuah-juah i bas perkuah ateNdu. Anak-anak kami pe kerina subuk si studi i bas SD, SMP, SMA, bahan gelahna banci pe i bas ngikuti pembelajaran secara daring, enda pe kerina banci terlaksana dengan mehuli, teristimewa anak-anak kami si sangana i bas perguruan tinggi, tah mungkin pe sangana daring kang, bage pe i bas penulisen skripsi, kerinana iendesken kami man Tuhan, segelahna tuhu-tuhu banci inikmatina masa-masa studina pe. Sampati Kam pe ia, si sangana khusus i bas nulis skripsi, lako banci nuratken buah pikirenna, i bas ia banci ndungi bagin bas perkuliahenna. Enda me dagena pengarapen kami, Tuhan, enggo endesken kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken Kam persembahen kami, ajarindu gerejandu makeken persembahen enda jadi kebayaken i bas pelayanan rumah Tuhan. Tambahi Kam gegeh pengesupen man kami i bas masa-masa COVID-19 enda pe, tetap banci dat kami kecukupen si rehna i bas Kam nari. Alemi kami, Tuhan, bas dosa kami, Kam metunggung kami gelari anak-anakNdu. Dengkehken pertoton kami enda, Bapa, reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Bujur, i bas berngi enda PA Morianta enggo dung alu mehuli man bandu senina Moria kami si pitu sektor. Semangat kam i bas ndalani wari-wari alu ula mbuang sampah sembarangen, kita Moria engko kap lebe si menakenca. Bujur bas kami nari, Moria sektor Roma, salam sehat man banta kerina.